Ulian, na zan nai i val sai lo he bia na ruahnak a khem mu. Zeitindah nangmah nih na feeling ve? Mate kha rak kan hrawmh ve tuah. Se ni zan nai tan i bia kan ruahnak kha a ṭha ngai tiah ka ruah. Cun keimah zong nih ka ruah lo lengpi in bia chimmi kha a ṭha tiin ka ruah. Positive ngaingai a si. Hmailei impact le consequences ka phan keimah pumpak in mu. Hi thil hi a chuak sual lai tiah ka phanmi cung zongah kha a chimmi nih khan thil tampi a remh lai tiah ka ruah. Kanmah Chin miphun kan ruahnak zong ah siseh, Mizo kan unau cung zongah siseh, thil fak deuh in an ruah lai i thil ṭha deuh a chuahpi lai tiah khan keimah pumpak dirhmun cun ruahchannak ka nei. Cun a chimmi chungah khan a ṭha dih sihmanhsehlaw khaka zawn te ah khan pakhat te ka khonsanmi te a um. Mah chungah khan kha issue kong he kan ruah lio ah khan Burma timi le Vaiho timi te kha biahalnak te kha ka tuah i kha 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 question and answer kha kan van tuah voi hnih voi thum hrawng kan van nolh. Le asinatein a caan ka lak deuh sual lai ka ti ruangah khan biahalnak kha ka van tuah ṭhan ti lo. Khat zawn te ah khan bia kan ruahnak khan khaka zawn te tu kha ka khonsanmi a si i. Ni loin Burma ti kha ka soi duh ni a maw? Burma ho in tiang cia khan keimah nih khan India ram om Mizo kha vai ho kan ti ve ah chuan in duh dawn em kha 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 thu dik thu kal dan an ni em ti kha ka soi duh chan mi chu. Okay. A awmzia chu vai kha chuanin vai kha chuanin koh dan kan nei ta keini pawn vai chu vai kan tia vai in Mizo min tia chuvang chuanin nangmahni pawn kawl chu kawl in tia Chin mi chu Chin mi in ti ta khatiang khanin keimahni khan e vai ti lovin entir nan keini chu vai kha kan ni lo vang khan Indian ho hi min ti ula keinin Burma mi ho hi kan ti ang khan keini chu vai kha kan ni lo vang khan Indian ho hi min ti ula keinin Burma mi ho hi kan ti ang khan Indian ho hi ti ula min ti ula kan pawm lutuk i hrethiam em khalai kha chu A ṭha ṭha kha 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 knowledge tanen maw awareness. Tuzaan zongah hin hika hin Mizo kan unau a si zongah kanmah Chin miphun kan unau sin zongah tlawmpal te van hrilhfiahnak van tuah ka duh. A ruang cu nizaan i bia ka halmi kha awareness pakhat bantukin ka tuahmi a si i kha ka tuah lio zongah khan a cheukhat nih a herh lomi tiah comment a pemi tete zong khan um caah khan mah hihi van chim ṭhan ah a ṭha ko tiah ka ruah. I Vanlal Salo ah he bia kan i ruahmi cungah van linsatter deuhnak ding ah si lo hihi cu phundang deuh te issue a si kan ti lai cu. Herh lo tiah khan an ruahmi te kha a rak herh tuk tiah khan ka hmuh. A ruang cu kanmah miphun zong nih kan hngal fiang lo zeitluk in dah a herh timi pakhat. Cu ruangah a herh lo an tinak kha si cu mu. Le a pahnihnak ah kanmah Mizo unau hrimhrim nih Burma ho an kan ti tikah hin neknak zong in a si lo kho men ko. Nain an hngalh lo hrimhrim ruangah khan Burma ho an kan timi kha a si khomi a si. A ruang cu nizan nai i kan u Van Lal Sailo he bia kan i ruah lio hrimhrim ah khan amah zong nih a donghnak ah hrilhfiahnak ah biadonghnak i a van tuahmi cu aw kanmah nih Burma ho kan i ti hna bantuk in khan nanmah zong nih Indian ho nan kan ti a si ahcun lungthiang tein kan cohlan ve ko, kan cohlan khawh ve ko timi kha a chimmi si. Kha vial khan kan bia kha kan donghter. Khaka te ah khan van hrilhfiah ka duhmi cu Indian timi le Burma timi ai dannak te kha van hrilhfiah ka duh. India timi cu rampi pakhat min bak kha a si. Burma timi lam tu cu ram pakhat min a si ko nain kha a ratnak kha ṭha tein kan zoh ṭhan a si ahcun ethnic group a simi Kachin, Kaya, Kayin, Chin, Muin, Bama, Yakhain, Shan tiin kan si hna i cu chungah ethnic group chungah pakhat a si Tayinta pakhat ah ruah vemi miphun pakhat ah ruah vemi Bama timi min in a rak rami a si. Cu Bama timi min cun Kawlrampi min kha Burma tiah min pek a si. Mah cucu miphun a lian cem a simi, Kawlram chungah miphun lian a cem a simi, nihin ni caan zong an kan uktu mu Kawl pawl an lungput kha a si i an sining kha a si i cu dirhmun in cun kha miphun pakhat min khan Bama in khan Burma tiin khan a rak rami kha a si. Bianabia kan fian deuhnak dingah Chin kan si i kha Chin kan sinak in khan rampi pakhat min kha kha Chin bantuk he ai van lomi kan ti lai cu. Bama timi kha Burma ti bantuk in khan mu Chin in khan Chin ram kan ti lai maw kha bantuk a rat ning bantuk pungsan kha a si. Cucaah cun a hrampi cu rampi pakhat min a si kan ti ko na te khan ethnic group a simi Tayinta pakhat min aiawh in khan min a rami a si timi kha kanmah Kawlram mi Chin miphun zong nih kan theihfian a hau. Mah khakha June ni 18 maw 1989 ah Solaric timi maw a min cu State Law and Order Restoration Council timi Solaric timi nih 1989 ah mah khakha aa inclusive deuh a si lai maw? Colonial era a simi colonial era chan ah ukmi kha Tayinta pawl vialte kha a van huap kho ṭhan dingmi dirhmun in khan kha Burma timi kha Myanmar ti ah khan min an thlen. Cucu a ṭha maw ti si cun kamkhat lei ahcun Burma tinak cha cun a van ṭha deuh kan ti lai cu a min te kha Bama timi ai min te he khan ai van dang deuh caah khan a van ṭha deuhmi a lo. Asinain kan pale hna nih fiannak an van tuah tikah hi zong hi Kawlca cu a pyo saka le yi saka um. Cucaah cun hi thil kal ning dan pawl vialte an van zoh tikah bata yi lei kap zong a si ah biaknak lei kap zong an van zoh tikah ai lo ṭhiamṭhiam ko ti si. A min te lawng kha ai thleng le si. A kal ning dan cu ai khat ṭhiamṭhiam ko ee ti kha a si. Cucaah cun a luan ciami kum nga dan zongah Pu Lian Uk zong interview ka rak tuah i hi kong hi fiannak biatak ṭha tein a rak tuahmi kha a si. Cucaah cun hi thil hi Burma in Myanmar ti an van thlen tikah hin UK le US te pawl hna nih cun Kawlram dohnak ding caah hi min an thlenmi hi an cohlang lo. I Burma ti ah khan min kha an auh ṭhan ṭhiamṭhiam tawn. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ahcun vawleicung ram tampi nih Burma in Myanmar ti an thlenmi kha an cohlan timi te kha tuanbia background te kha van langhter chih ka duh. I hika zawn te hin nizan bia kan i ruahnak ah khan tlawmpal te ka khonsanmi cu Vanlal Sailoa nih khan amah zong nih khan a theih ve lo bia a si lai. Mizo kan unau hna zong nih an theih lo ruangah Burma ho an kan ti tawnnak kha si. Chin unau te ho an kan ti ah khan cun a za ko. Burma ho an kan ti tikah khan cun phundang deuhpi khan thil kha a kal i neknak zong kha mu a van lo pah tawn. Zeimaw caan ah cun. Cucaah cun hika zawn ah thil um dan cu Burma ho ti ah khan cun kannih cu kan origin taktak cu Burma si lo cu. Cu ruangah cun biahalnak ka van tuah ve mi kha zeidah si ti si ahcun nannih zong hi India ram ah ummi nan si i India ram chungah miphun pakhat a simi Mizo nan si ko lio ah vai ho in ti ve hna u sih law nan duh lai maw timi kha biahalnak ka tuahmi a si. Kannih Kawlram chung zongah Tainta Kachin Kaya ti kan um lio ah Bama ti zong an um i cu Bama min aiawh cun Kawlram min kha Burma tin si tikah Burma ho an kan ti bantuk khan nannih zong India ram chungah nannih Mizo kan unau kha vai ho in ti hna usih law nan duh lai maw timi kha ka biahalnak a si. Cucaah cun amah nih a van ka leh ṭhanmi cu khakha cu ram chungah khan atu Kachin Kaya Kayin Chin ti a um bantukin khan kannih zong kan um ve timi kha a van chim ve i natein a van hrilhfiahmi cu a donghnak ah bia chimmi cu kannih zong hi Burma ho kan i ti bantukin khan Indian ho nan kan ti ahcun fawi tein kan cohlan khawh ve ko lai timi kha a chimmi kha a si. Cucaah cun van hrilhfiah ka duhmi cu Mizo kan unau kan si zongah kanmah Chin unau kan si zongah kan theihfian ding deuhmi cu India cu rampi pakhat min taktak bak khi a si. Kannih Burma lamtu cu rampi pakhat min a si ko nain kha min kha Tayinta ethnic group chungin Bama in a rak rami a si. Tayinta tampi lakah mu kha min pakhat aiawh in majority a simi miphun nihin ni tiangah ralhrang uknak in an kan uktu mu kha Bama min bak an a rak rami kha a si. Annih kha miphun pakhat bak an si cu. Ram taktak si loin khan miphun pakhat bak kha an si. Cucaah cun kannih cu Chin miphun bak kan si cu. Kachin an si ahcun Kachin an si cu. Cucaah cun Burma ho an kan timi kha thil sining takte a si ah khan cun kan tuak a si ahcun kan si lo timi te kha van chim ka duh. Cucaah cun Burma ho cu Bama an si bantuk in khan India zong ah cun vai cu vai kala an si ve le cucaah cun nanmah Mizo kha vai ho in ti hna usih nan duh lai maw? Vai an si lo cu mu. Kannih zong cu Chin kha Burma kan si lo caah Burma kha Mizo an cun Burma ho an kan ti tikah khan kan sining kha a si ve lo. A cheukhat nih cun rampi pakhat min pe a si ko cu ti khan an ruah ko lai kanmah Chin miphun lila zong nih mu. Kha zawn te kha theih ding ah khan a biapi tuk tiah ka ruah. Cucaah cun mah kha kanmah Chin miphun zong nih kan hngal fiang lo, hngal fiang lomi tampi kan um. Mizo kan unau le bang nih khan cun mah kha an thei fiang lai lo. Cucaah cun Burma ho an kan ti tikah hin lungthiang tein an kan timi si ko lai mah kha khi mu. Asinain mah kha an rak theithiam deuh rua lo tiah ka ruah. A ruang cu nizan nai Van Lal Sailo ah he bia kan i ruahnak hrimhrim ah khan a chimmi a fiangmi cu atu ka van chim hna khan Burma ho kan i ti bantukin Indian ho nan kan ti si ahcun kan cohlan khawh ve ko timi bia a van chim tikah aw Burma ho timi Burma hi Bama miphun pakhat in a rami a si hi teh timi kha ethnic group pakhat a si timi kha ai fiang lo background taktak timi kha mu mah Pu Van Lal Sailo a hrimhrim zong nih khan ai fiang lo timi kha khaka zawn ah khan ka hmuh khawh i hmuh khawh a si. Mah kha Mizo kan unau le nih khan tampi nih an hmu fiang lai lo. Rampi pakhat origin min taktak te tu khin lungthiang tein khin an ruahmi a si ko lai. Cucaah cun tuzan caan ah khan van chim le van fian ka duhmi cu mah hihi kanmah miphun zong nih theihfian taktak a herh. Mizo kan unau hrimhrim zong nih an theihfian a herh i hihi an theihfian a si ahcun aw Burma timi hi miphun pakhat ram min ah kan ruahmi hi miphun pakhat min in pe a rami a si hi ti an theihfian khawh kha a biapi. Khati an theihfian a si ah khan cun hmailei ah awareness awareness ka ti lengmang bantuk in khan hngalhfian kha a ṭha i kha bantuk khan an hngalhfian khawh a si ah khan cun Burma ho timi kha neknak in an chim lomi a si paohpaoh ah khan cun aw mah hihi kan biachim holh rel ning hi kan thlen pei a hau hi timi zong kha an van fian deuhnak zong a si kho ti kha ka ruahmi a si. Cucaah cun khate ka van chim ka duh i mah te tu kha naitan bia kan i ruahnak ah khan cun ramkhel kong he pehtlai in ka concern mi a si i a chimmi kha ṭha dih. Cun a donghnak leikap i bia ka van halnak kong te pawl zong kha van zoh a si ah khan cun Mizoram cu holh pakhat a hmangmi an si. Kannih Chin State kha cu holh phunphun a hmangmi kan si le pakhat le pakhat kan i upat lo, nan i respect lo, fiang tein ka chim ahcun ti zong kha ti le a hmaanmi bak a si el awk ṭha lomi mu. Khakha si kha chimmi te kha ṭha tuk. Chin kan i ti ko na te khin vai atu Chinmi ta ni zong ah khin Kawl holh kan hmang cu mu. Zoram cu holh an holh zong an upat, an khua le an ram zong kha an upat. Tivem tang sai lo na zan zong ah khan te te ta ta bak in a kan ti ve ko kha. Se mah kha Mizoram kha kam mah kha kan tluk lonak hna a si. An sinak kha annih cu an cawisanpi. Cucaah cun kamkhat lei ah uhṭanhnak zong um kho men natein mah khakha a ngaingai te ti ahcun ṭhanchonak taktak a hrampi a si. Cu ruangah cun an holh zong ṭhanchonak a si i kannih Chin miphun zong nih cawn ding ummi cu kha bantuk kha serious ah kan ruah lo tikah mu ram thumnak te pawl hna kan phak tikah kum khat kum hnih ah kan holh kan fale pawl nih an thlau dih, kanmah nih kan thlau dih. Kha bantuk kha si. Kha bantuk te kha. an holh an ṭanh tuk eh ti zawn khan sual phawt ding a si lo. Khatte kha minung timi cu kha bantuk i nunpi mi principle te kha a rak biapi tuk hringhran timi te kha kan theih cio ding kha a biapi kha bantuk ah khan u ṭanh ding a si lo timi te kha thil fate kha zeihmanh a rak si rua lo kan rak timi te kha a rak poi taktak mi te si ma kha kha amah le amah pakhat zong khi atu kan van chim cia bang khan mu an respect amah le amah khi an cawisan tikah khin mazo lei pawl tluk ah kan rak kan rak ṭha hrim lo. Si si. Holh lei kong te pawl zong ah khan kha khan chimmi kha a bi tein kan zoh a si ah khan cun khi kanmah Lai holh kong a chimmi te pawl zong kha a tlamtlin lo ruangah khan a va si i a van chim ṭhanmi ah khan a fiang ngai ko. Asinain thil an kalpi ning le lungput kha van zoh tikah khan zeitluk in dah an dirhkamh le an cawisan timi kha mah kha a lang i mah kha hmuh khawh a si. Kha bantuk kha a fekmi dirhmun a si i long time caah maw khoika khoika kan umnak paoh. Cucaah cun Mizo kan unau pawl hi cu India ram siang ka kainak zong ah hin nang zong hawikom na nei madak Mizo maw India ram siang ka kainak zong ah hin a si ah Mizo kan unau pawl hi cu anmah te lawng an si zongah kan i chawnh ah hin Mizo holh in khan an kan chawnh le maw kha ta khan anmah holh kha an holh ko cu. Kha an dirhkamhnak pakhat maw kha bantuk a si tikah khan hmuh khawhmi cu ramdang zongah khin kanmah Chinmi bantuk tluk in hin chuak hna seh law ahodah a holh tlau hmasat hna, hodah holh a kilveng kho deuh hna timi ah khan kha bantuk dirhmun ah khan van phan hna usih law Mizo nih an kan tei tuk lai. Annih cu ṭha tein dirpimi principle an i fiang, an mipi dihlak nih maw hi biataknak timi kha an nei. Kha kha cawn phu taktak a si. I tuzaan ah kan biaruahnak cu se Burma kong te kha kan i van fian deuh nakhnga ding caah khan mah te tu kha Mizo kan unau lawng si loin kanmah Chin miphun hrimhrim zong nih khan kan i van fian ciami cungah aa hngal rih lomi nih cun kan i van fian chap ding ah khan nizaan kan biaruahnak he pehpar in khate kha ka concern mi si i sharing kan van tuah duh ṭhanmi hna a si. Tampi ka lawm. Na lawm a kan zohmi nan cungah. Thank you.